No tervitus sõbrad, täna ma tahaksin teile rääkida ühest järjekordsest Apple tootest, mis on minu perekonda, mitte on see sündinud, aga tekinud ometi. Ja see on Apple telefon iPhone 12 mini. Ja ma olen tunnistama, et kui Apple sellest telefonist esimest korda rääkima hakkas või seda tutvustas, siis ma kuidagi suhtsin veidi skeptiliselt. Tundus nagu see kuna armas ja tore kontseptsioon, aga no mini ja väike, et me oleme ikkagi tänapool harjunud suurte telefonidega. Aga nüüd, kus see telefon on mu peos, ma ostin selle oma kallile abikaasale, Ma pean ausalt tunnistama, et ma olen sellest telefoni armunud noh, täiesti kirglikult, just kui tõesti oleks mingisugune kevadine suur tunne peale tulnud. Ta on absoluutselt, esiteks muidugi see, et ta on iPhone 12, ehk on, ta on sellise ilusa nelja nurkse ja kifti ja kuuli disainiga, nagu need iPhone 12 on, eks ole, ta toetab kõiki neid MagSafe asju, millest minu lemmik on kahtlemata see laadija, ma võin põhimõtteliselt, eks ole, mis teda magnetiga siia külge läheb, ma võin seda laadijat riputada ja siputada täpselt seal, kus ma parajasti tahan, aga mul ikkagi kohutavalt meeldib see suurus. Ja võrduseks, eks ole, iPhone 12 Pro või siis see nii-öelda tavaline 12 on ikkagi nagu märgatavalt suurem. No minu peres on veel iPhone 8, see on mu poja telefon, kes on 5-aastane. Kas see muide on sellest minist natukene suurem rääkimata? Muidugi iPhone 10 Maxist, see on mu tütre telefon. No see on ikka täiesti nagu öö ja päev. Ja tundub, et on õudselt väike telefon, aga alati tasub meenutada siia juurde, et kui suur või väike oli päris esimene iPhone. Mul on ka selline olemas, vanast heast ajast. No kuulge, sellega võrreldes on see iPhone 12 mini ikkagi nagu väga, väga maxi. Ühesõnaga, mis ma öelda tahan on see, et iPhone 12 on nagu iPhone 12 ikka. Ta teeb kõiki need samu asju, tema kaamera on suure panane, mitte võib-olla nii täiuslik nagu see Pro oma, aga absoluutselt fantastiline. Ta jooksutab kõige moodsamat, eks ole iOS, ehk seda operatsioonisüsteemi. Kõik töötab nagu prillikivi. Aga see suurus tõepoolest loeb, või size matters, nagu inglise keeles öeldakse, ja antud juhul loeb see, kui väike ta on, kui mõnusasti ta peos istub, kui kaunis ta selle juures on, kuidas ma tahan teda haarata, kuidas mul ei ole seda paanikat, et mu käsi läheb krampi või ma olen kuidagi nagu pöidaga siit ülevalt kuidagi udima või midagi iganes. Täiesti täiusliku suurusega iPhone, mis näeb kift välja, töötab suurepäraselt. Ja ma ostsin selle oma naisele ja ma olen ausalt tunnistama, et ma lootsin, et talle ei meeldi see telefon. Ma lootsin, et ta tahab selle minu iPhone 12 Pro vastu äkki ära vahetada, aga noh, midagi ei ole teha, talle meeldib see telefon, meeldib mulle ka. Nii et kui teil on vaja telefoni, mis mahub taskusse, mida on mugav hoida ja mille puhul ei ole väga karta, et ta põrandale lendab, ma soovitan küll seda 12 mini kogu südamest.